AIFAESA inspesiona vendedór fa'an na'an iha Bebora no Merkadu Taibesi, hodi prevene fraude merkadoria ligadu ho kuantidade husi produtu sira. Autoridade Inspesaun Fiskalizasaun Atividade Ekonómika, Sanitária no Alimentár ka AIFAESA, sesta ne'e, halo inspesaun ba vendedór sira ne'ebé fa'an na'an iha Bebora no Merkadu Taibesi, hodi prevene fraude merkadoria ne'ebé liga liu ba kuantidade husi produtu. Iha inspesaun ne'e, AIFAESA la deteta vendedór sira manipula dasin, maibé identifika dasin hamutuk lima mak la merese uza ba tetu na'an tanba ferrujen. Diretór Departamentu Metrolojia no Padronizasaun iha AIFAESA hateten, atividade inspesaun ne'e atu identifika no fó hanoin kona-ba aktu sira ne'ebé mak konsidera fraude merkadoria ligadu ho dasin sira ne'ebé mak sira uza, no husu ba vendedór sira atu kontinua utiliza dasin ho justu. Di'ak, atividade ida ohin loron ita konsidera hanesan atividade prevensaun risku ba iha aktu fraude merkadoria ne'ebé liga liu ba iha kuantidade husi produtu sira ne'ebé mak ita-nia operadór ekonómiku sira fa'an. Ne'ebé ami alvu ohin loron ne'e ami refere liu ba iha matadoru ka fatin fa'an na'an sira ne'ebé mak konsentra iha Dili laran. Maibé ohin ne'e ami-nia be atividade konsentra liu ba iha fatin fa'an na'an sira ne'ebé mak iha Merkadu Taibesi no mós iha Ponte Malua, Bebora. Atividade ohin ne'e ita konsidera hanesan atividade prevensaun. Entaun barak liu ita halo identifikasaun no ita fó hanoin kona-ba atividade ka aktu sira ne'ebé mak ita bele konsidera hanesan fraude merkadoria ligadu ho be dasin sira ne'ebé mak ita-nia operadór ekonómiku sira uza. Ohin loron ne'e hanesan ohin ami-nia prioridade haree liu ba iha medida inferiór ou kuantidade husi produtu ne'ebé mak ita-nia operadór ekonómiku sira sei fornese ba ita-nia konsumidór sira. Nune'e mós kondisaun husi dasin ne'ebé mak sira uza atu tetu produtu ne'e. Liuhusi atividade prevensaun ida ohin loron, ami hakarak bazeia ba rezultadu ne'ebé mak ami hetan, ami hakarak rekomenda de'it ba iha parte rua. Primeiru ba iha ita-nia be negosiante ka operadór ekonómiku sira ne'ebé mak hale'u iha territóriu Timor laran tomak, ne'ebé mak utiliza sasukat ka dasin, ami husu atu utiliza dasin ho loos no justu. Ne'ebé karik ita-nia konsumidór sira mai tetu na'an karik, ita-boot sira oferese ba tuir kilograma ne'ebé mak iha. Reprezentante vendedór na'an iha Merkadu Taibesi hateten, sira la manipula dasin, maibé iha dasin rua mak AIFAESA identifika aat, nune'e entrega ona ba ekipa AIFAESA. Ami ohin hetan be inspesaun husi be AIFAESA, liuliu kona-ba sira mai cek kona-ba dasin ne'ebé mak ami utiliza durante tetu na'an ba populasaun sira ne'ebé hola. Ne'ebé iha ne'e dasin ami utiliza, dasin hotu-hotu loos, só ke rua mak kondisaun la di'ak, ne'ebé ami ho konsiénsia rasik ami entrega ba ekipa be husi be AIFAESA ne'e. Sin, sin. Ne'ebé uluk sira husi AIFAESA rasik hodi dasin koja ami ne'e kan hamutuk MCM hodi mai. Ne'e mai hamutuk 16. Maibé na'in-lima maka la ativu ona, ami 11 pessoas mak ami sei ativu ona, maibé komu dasin kleur ona kala, ne'ebé balu pok ne'e la di'ak hotu ona, ne'ebé ami entrega fila fali balu ami hodi ba rai hela uma la hodi mai ida. Tuir Dekretu-Lei númeru 43/2023, kona-ba rejime infrasaun administrativa kontra ekonomia no seguransa alimentár, prevee sansaun koima ba operadór ekonómika sira hahú husi dolar 250 to'o 2075, tuir kategoria no gravidade infrasaun ne'ebé mak komete. Ekipa kobertura, GMN.